Kws nyob zoo rau sawv daws yom, uas zoo siab kawg nkaus nej tseem rov qab los txog ntawm kuv tshooj YouTube muaj lub npe tias TV Hmoob thiab yom. Lub sij hawm no ces kuv los qhia txog ib lub ứng dụng lossis ib lub app lossis ib lub tuam txhab đầu Bitcoin miễn phí no yom. Nws yog ib lub đầu Bitcoin miễn phí rau peb cov uas tsis muaj nyiaj yom, nws khawb dawb xwb na. Ib yam li tias ib yam khai thác, ib yam li tias lub pi yom, ces txog thaum lub 12 hlis no ces lawv yuav KYC rau peb mus rho nyiaj los đổi Bitcoin no yom. Raws li kuv paub thiab kuv soj ntsuam los mus mas lawv tias ib lub Satoshi lossis ib lub Bitcoin ces pauv li uas yog 90 triệu nyiaj Nyab Laj no na. Tab sis kuv kuj tsis nco ntxov tias xyov puas muaj tseeb tiag thiab, tiam sis kuv ntseeg tiag tias lub tuam txhab no nws kuj, lub app đầu Bitcoin miễn phí no ces nws kuj zoo kawg nkaus thiab yom. Ces tsis hais tsis ntau ntau yom, ces lub sij hawm tam sim no kuv coj peb mus nkag kiag rau lub app lossis tias lub ứng dụng no yom, ces peb mus đầu Bitcoin miễn phí ces kuv los qhia peb mus na yom. Ces ua ntej ces peb nias kiag mus rau ntawm lub Satoshi lossis hauv tus me nyuam tib neeg no yom. Ces no nws lub npe, nws muaj lub npe tias Satoshi no yom. Ces peb nias ib teg mus rau ntawm no. Ces nej pom tau tias ntawm no nws muaj cov uas zoo li cov txhua yam kuj siv cov xas Bitcoin no yom, lossis txhua txhua đồng coin nyob rau hauv no na. Nws kuj muaj TRX thiab USDT thiab ETH thiab Binance no yom. Ces peb mus rau lub tias lub Bitcoin no yom, lub mini no yom, lub nruab nrab ntawm no ne. Ces peb mus rau ntawm no. Ces ib zaug tam sim no ces kuv tab tom khawb ne yom, ntawm kab ntawm no ne. Kab ntawm no ces lawv tab tom tias uas yog đang khai thác ne yom, ces khai thác ces yog peb khawb tau cov số dư nyob rau ntawm no na yom. Cov số dư ntawm no, ho cov uas nyob rau tim Bitcoin no yom, BTC no ces cov uas peb mời bạn bè ces peb tau. Ho qhov uas BTCS no ces ntawm no ces peb, thaum uas peb đầu tes lawv pub KYC rau peb lawm ces peb mus nyeem no yom. Ces peb twb KYC ib zaug na, ces leej twg tsis tau đăng ký ces kuv muab tus link no tso rau hauv mô tả nej mus đăng ký tau ces nej xác thực tài khoản na yom. Ces nej los khawb dawb xwb na. Ces ua ntej ces peb mus ntawm no ces thaum peb đăng ký tau zoo li no lawm ces peb mus rau qhov tias saum no ne yom, qhov ntawm lub tau me nyuam tau tib neeg ntawm no ne. Ces peb mus ntawm no, ces peb mus tias qhov xác thực no, xác minh bạn không phải là người robot no yom, ces peb nias ib teg ntawm no na, ces yog kuv twb xác minh tag yom. Qhov no ces yeej yuav yam li peb ua lub txhua txhua yam thiab ne, nws yuav căn cước công dân ne, hộ chiếu ne, bằng lái xe ne, thiab yuav peb lub khuôn mặt lossis peb yuav peb chụp ảnh chân dung thiab ne yom. Ces thaum peb tag no ces peb saib peb tej số điện thoại thiab peb tej mật khẩu cuối ne yom. Ntawm mật khẩu no yom, ntawm sửa đổi mật khẩu no yog peb lub mật khẩu đăng nhập na, ho mật khẩu cuối no yog peb lub mật khẩu rút nyiaj na yom. Peb nco ntsoov li ntawd na. Ces peb nco ntsoov li ntawd. Ces thaum peb đăng ký tag no ces peb mus xác minh peb tus tài khoản li no ces peb mus rau xác minh no xwb yom. Ces nws yeej pom qhov kom peb mus saib peb cov ntaub ntawv na yom. Thib ib qho yog qhov thaum peb rho nyiaj lawm na, ces thaum uas peb rho nyiaj ces lawv pub KYC rau peb zaum thib ob ces peb rho nyiaj ces peb mus rau ntawm no na. Ces peb mus rau ntawm lub BTCS ntawm no yom. Ntawm no ne, ntawm no yom, BTCS ne, ETH ne, lossis Ethereum ne, thiab lub ntawm no yom, Bitcoin no yom, BTC no ne. Ntawm no ces lawv pub peb rho nyiaj na yom, tiam sis peb cov nyiaj nws tseem tsawg heev na, tau txog peb rho na yom. Yuav txog 10 peb thiaj rho tau na. Ces nyuam qhuav yog plaub xwb na yom, ces peb yuav txog 10 na, tiam sis peb yuav mời bạn bè thiaj li tau cov no. Ces ib qho ntxiv thaum peb lub ntawm no yom, lub BTC, BTCS ntawm no ces peb los rút nyiaj, nws muaj chaw chuyển ne, rút ne, nạp ne. Tiam sis lawv tsis tau pub KYC rau peb ces peb los rho tsis tau ne, lawv tias tạm thời chưa mở rút BTCS no yom. Ces peb yuav tos txog lub 12 hlis seb lawv puas muab KYC rau peb zaum thib ob ces peb chuyển thiab peb nyiaj na yom. Ces ua ntej kuv qhia rau peb tias peb yuav mus rút nyiaj yuav ua li cas ne yom. Piv xam tias ntawm lub BTC ntawm no yom, kuv nco ntsoov tias ntawm lub rút tiag ntawm no yom, ces địa chỉ rút no ces yog peb muab peb tus link Bitcoin tom hauv peb lub sàn giao dịch lossis peb lub tuam txhab pauv nyiaj los dab tsi no yom, peb muab coj mus zav ntawm no. Ho số lượng no, số lượng no ces peb sau nyiaj no, peb cov số nyiaj. Mật khẩu quỹ no ces lub mật khẩu thaum peb đăng ký peb nco ntsoov tias peb mật khẩu rút tiền na. Ces rút Bitcoin no qhov no thaum peb sau peb rút ne yom, phí giao dịch no trên chuỗi no ces yog 0,1 Bitcoin na yom. Ces qhov no ces lawv yeej thông báo ra no rau peb. Ces peb nco ntsoov tias peb ntawd na, qhov twg yeej chuyển khoản ib yam xwb na yom. Seb peb nyiam chuyển qua email, ces peb chuyển qua email yog peb chuyển lub no yom, tias peb muaj ob lub na, chuyển khoản ces yog tias peb muaj ib lub, nyob ob lub máy no, nws tom lub tài khoản, nws tom ob lub tài khoản ces peb xav muab cov nyiaj no xa mus rau lub máy sab tid los yeej tau. Peb xav muab lub máy sab tid xa los lub máy no peb mam rho no mus yeej tau na yom. Ces chuyển khoản chuyển li no na. Ces ib zaug no ces kuv los qhia txog peb no xwb, leej twg xav paub ces nej mus rau hauv mô tả na yom, ces kuv muab tus link no đăng ký tso rau hauv ces nej mus đăng ký ne, nej xác thực tài khoản ces nej los khawb dawb xwb. Ces ib hnub twg txog lub sij hawm uas thaum twg koj ua ces txog sij hawm uas pom kab lub no, lub ntawm no laiv BTC ces thaum nws tseg tsheej no yom, thiab lub xuv kab ntawm no yom, tham gia vào no yom, tạo khởi no yom. Ces ntawm no peb tạo khởi thab na, ces zaum no kuv tag kis kuv nyuam qhuav nyeem ces tam sim no tau 34 xwb yom, ces thaum twg txog 150 lossis 140 ntau ces lawv yeej kom peb, lub no yeej coj kom peb mus nyeem na, thaum peb nyeem tag nrho ces peb rau siab nyeem ces txog 12 hlis ces lawv xab meej ntawd ces peb tsuas tau rho nyiaj xwb yom. Ces kuv li yog xuv yog 0,7 BTC no yom, 0,7 Bitcoin no yom, ces lub Bitcoin no na yom, 0,7 Bitcoin na. Ces kuv muaj tus phooj ywg nws kuj tau li yuav los 2 Bitcoin no yom, Bitcoin no yom. Ces kuv los qhia txog peb no xwb yom, es thov tsoom phooj ywg sawv daws nej los pab txhawb nqa thiab los pab tsis tau nias subscribe los rau kuv ces ho pab kuv thiab na yom, kuv vam thiab cia siab tias nej yuav los pab txhawb nqa rau kuv thiab, ua tsaug ntau ntau na yom.